Tutoa tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lanrinnami pasadiai kalea. Ya, dalam makna tutoa tu nipakala'biri'na Allah Ta'ala, appakajai bokong. Bokong lalingka ri anja, bokong tabari. Nakana Allah Ta'ala, "Wa tajawwadu fa inna khaira jadi taqwa." Appasadiako bokong ke'nang bokong tabari, na ia bokong kaminang bajika takwa, malla'. Saba' Nakana Allah Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah." Sitojeng-tojenna tungkanaya Allah Ta'ala Karaengku. Nanibicara Allah Ta'ala anjo'-jo' naiki tau. Jari rate injo Allah Ta'ala, Ustaz. Iya, narampe kalenna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzi, ia Karaeng bersemayam di arasa kurusia. Huwal arsistawa. Injo bersemayam, iya. Attinroi ka, Ustaz? Ammempoi ka? Punna paeng attinro, tapi yang pasti Allah Ta'ala tena nattinro, tena nakkulle nibayangkan kana kamma tongi bateta. Yareka ammempoi, mempo kamma anne. Yang pasti narampe kalenna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala bersemayam. Bersemayam itu bahasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya-iyanna tau angkana Allah Ta'ala Karaengku, tummastakamu, lalu ia istiqamah, konsisten. Pokokna, apapun yang terjadi, satu kali mengatakan Allah Tuhanku, sanggenna mate. Kayaknya tong hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna terpengaruhmo, punna nipengaruhimo, ya, nah, kamma le'baka nai' ri Bontolempangan. Ya, kurang lebih 20 tahun yang lalu. Nia' anjoeng pa'rasangang tutoa tu nipakala'biri'na Allah Ta'ala, basisnya itu orang Kristen. Menyebarkan agama Kristen. Ya. Apa nierangi sari'battanga? Indomiji. Berasaji, pakeang-pakeang bekas. Akhirnya, tutoa tu nipakala'biri'na Allah Ta'ala, anjo sari'battanga nasambei akidana. Bahkan, anjo nikana Deng Co'ro pa'dusunna anjoreng, iya, ka tantumi angkana punna nikana Deng Co'ro Karaeng Mangkasara, antama' tommi anjo Karesteng. Ini. Hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi terpengaruh. Akhirnya dia pindah agama, pindah akidah. Nah, lalu punna niciniki ri kamma-kammaya anne tabe', anne kondisia, Ustaz. Apakah ini pengaruh? Coba saya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sampang nilarang taua lampa boya doe' dengan adanya PPKM. Nakke sumpaeng ammotere' Juma'. Iya. Kukana sepengi, kukana sepeng sura'-sura' motorki. Ingka manna pun sepeng sura'-sura' motor, kallengkaja nakke. Apa yang terjadi? Sepeng masker. Ya, masker. Dan Makassar itu, punna naungki ri Mangkasara, mulai perbatasan, sanggenna naung, ya. Kalau kita memaksakan untuk lewat, maka kita di-swab. Ya. Nah, harus swab. Tutoa tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna tau teamo ni-swab, karena punna ni-swab, kan dua kemungkinan, positif atau tenaja nigappa garring kamma injo. Jari tau malla'. Berarti tenamo ninaung a'boya doe'. Na rata-rata katte anne pa'boyang doe' ka ri Mangkasaraki. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu. Lalu kondisi ini, ya. Apakah iaminne nampareki tau anne gesara' tappaka? Tabe', punna katte sikala tojeng jauh-jauh sebelumnya narampe tau toaya. Nah, lakiamaki intu lino. Lanisiringi bonena, oi, lanipilei intu lamunga lamattimboa. Tutoa tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah iaminne pa'jammanganga? Nipileiminne lamunga lamattimboa, ya, wallahu a'lam. Kita juga tidak tahu. Kembalikan saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pasti, punna narapi'mo anjo parekkammaya, pertama, jarreki tappa'nu. Sekali lagi, siapa yang mengatakan, "Allah Tuhanku," tummastakamu, nampa jarre' to'do pole, tatanazzalu alaihimul malaika, maka ketika akan matinya datang malaikat. Nah, alhamdulillah, anne tunna moterang Deng Naba, tutoata, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na'bita anrampe. Antu punna tau baji' mate, tau tappa' mate, kammana Deng Naba. Tau tappa' ri hadara' mala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah mengutus tiga malaikat kepadanya. Dua malaikat rahmat di sisi kiri dan kanannya, satu malaikat pencabut nyawa di kepalanya atau di ubung-ubungnya. Kata Nabi, malaikat rahmat itu membawa kain kapan dari sorga. Jari ngerang memangi pa'roko' battu ri suruga. Bayangkan, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakanamo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Oi, antu punna lalang adangammo taua, lamatemo taua, sikala tojeng nacini'mi tampa'na anjo yang sebenarnya." Ebara' suruga, maka hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nacini'mi sallang tampa'na suruga, ingka nakana Nabita, tena antu nakkulle napauang ana'na, tena nakkulle napauang anjo tau ri ampe'na, angkana, "Jauh mana'ke sallang suruga tampakku," ndak boleh. Makanya hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna suruga sampang anjo sallang tampa'na, maka diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakanamo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Punna nacini'mo tampa'na, ero'mi anri'ba' mae anjoi." Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sikamma anjo aka'-aka' nyawa niaka ri batanna kalenna, nalappassammi aka'na." Makanya lomo-lomo ta'bu'bu' nyawana. Makanya tabe'. Jadi pelajaran bagi kita. Punna nia' antu tau lomo-lomo katto nyawana, itu antara lain pertanda angkana tu mate baji'. Karena Nabita angkana, nalappassammi aka'-aka' nyawana. Ya, kan gassing tong tau tallung allo tallung bangngi nikana mate, na tena nikana tena na setengah mate. Hadirin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi, rohnya itu keluar sangat mudah, sanna' lomo-lomona. Lomo-lomoangangi na anjo tunnumpaya je'ne' ri cere'. Coba sai punna je'ne' nitumpa ri cere', lomo-lomona antu mattu. Tapi nakana Nabita, punna tu mate baji', kamma Deng Naba tu baji', tau tappa' ri Allata'ala, sanna' lomo-lomona sulu' nyawana. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakanamo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Punna sulu'mo anjo nyawaya, langsungmi secara sekejap niroko'mi ri malaekaka sumpaeng malaeka' rahmat anjo ruaya, angngeranga kaing kapang battu ri suruga, dibungkus itu rohnya." Nakanamo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anjo nyawana antu tu mate bajika bauki." Bahkan nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Baukangang itu narasanna anjo misik kasturi." Anjo misik atau kasturi, wangi-wangian di sorga. Dan itu nanti hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaminjo kaminang bau anjoi. Na nakana Nabita, "Anjo nyawana tu mate bajika sanna' bau'na, baukangangi na bau narasanna anjo kasturia." Berarti a'rasai injo apa, assuluki injo rasana punna sulu' nyawaya, rasa bau. Tutoa tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naerammi nai' malaekaka, ya, menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan nirampe sumpaeng kana punna nirampe Allata'ala, a'jo'jo' naiki taua, langi' pertama, dua, tiga, ampa', lima, nang, tujuh. Dikatakan hadirin yang dirahmati oleh Allah, rateanganna jolo ketujuan ini nikana Sidratul Muntaha, mustawa arasa kurusia. Pila lapisiki nai'. Ya. Tutoa tu nipakala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaminne naolo Nabita tunna miraja di dalam kisah Isra Mi'raj itu langi' pertama, dua, tiga, ampa', lima, enam, tujuh, Sidratul Muntaha, mustawa aras. Bahkan nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anjo attungku nakke miraja, attunnamo ri arasa kurusia, anjo malaeka' Jibril takkulle antama'." Bayangkan. Ya. Takkulle antama' iya. Nah, ingka punna mateki hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naerang maki injo malaekaka andallekang ri hadara' mala'biri'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, assidallekang, assicini' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe' sari'battang, teki lanri manynyomba ri Karaenta nicini', aule sombami naikka pasti nicini' intu sallang. Punna ngapa na nicini'ki, Ustaz? Punna mateki. Jari punna nia' tau tena natappa' angkana punna mateki assicini'ki Allata'ala, mate riolo maki. Nampa sigappaki Allata'ala, tabe'. Ingka nakana Nabita, "Oi, punna tau kapere' mate," makanya hati-hati. Punna tau fasik, nah, punna kapere' a'nassaji die, angkana tau teammi naung ri ero'na Allata'ala. Karena bahasa kafir itu dari kata kafara, kafaru. Kapara artinya penutup, pattongko. Kira-kira punna bicara Mangkasara' nakatte nikana kappara. Ya, jadi kapara. Pattongko, artinya tau tattongko atinna. Amminawang ri ero'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokokna manna poeng apa nipauangi nakana, "Mange tommako kau." Anne tong tau kamma njo hajari. Nakana, "Oi, memang sambayang sari'battang," nakana, "Sambayang tassambayang mate tong." Cocok. Pasti mate taua iya. Mingka punna sambayangki berarti kan nia' bokong. Nah, iaminne nikana kapara tu tattongko atinna iya. Yang kedua, nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada namanya fasik. Kere nikana fasik anjo? Ah, punna fasik, nagaukang tonji parentana Allata'ala, mingka anjo pappisangkaya namba tongi. Berarti nagaukang ngaseng, di? Pappisangkaya nalaku-laku, parentaya tea sipato'. Misalnya, mange ri Makkah, ya, mae sambayang, rajengi. Tapi anjo pappisangkaya, tena tong pappisangka naboli'. Namba ngasengi. Nakana tu panritaya, jaji tau matappa' anggaukang passuroang, iaji susa alliliang pappisangka. Jari manna pappisangka namba ngaseng. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua orang ini kafir dengan orang fasik. Nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anjo punna mate iya, tallu tong Allata'ala nautusu' malaeka' mange ri iya. Ah, dua malaikat penyiksa di sisi kiri dan kanannya, satu malaikat pencabut nyawa di kepalanya. Nakana Nabita, iyanne tu kammaya anne, tu ruaya anne kapereka siagang anne fasika, punna lassulu' nyawana, kan nacini' tommi tampa'na anjo ri naraka. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, battalaki anne sulu' nyawaya, karena sikamma aka'-aka' nyawana napata'galaki anjo ri tubuna. Bahkan nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Malaeka', allemi antu ganrang pungku'na, supaya suluki anjo nyawaya." Bahkan niba'ji paeng pungku'na. Nata'gala' injo anjo nyawaya. Ngapai? Nanawa-nawai deh. Angngapami sallang anjo tampakku? Buagang palili. Iaminjo nikana, sassa' lalanga tunggunna sari'battang tena memang nariolo, ri boko tonji intu anjina appilannassi.